ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Surat 348 bulan 6 sebab wafatnya hati. Adapun yang berhubung dengan soal kematian, itu dalam perkara yang keenam telah dijelaskan dalam banyak hadis daripada Rasulullah SAW. Di antaranya sabda baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya kubur itu persinggahan pertama menuju ke akhirat. Jika seseorang selamat daripada siksa kubur, maka persinggahan berikutnya akan berjalan lebih lancar. Namun jika tidak selamat daripada siksa kubur, pada persinggahan berikutnya akan terasa lebih berat. Maksud hadis daripada riwayat Imam Tirmidzi dan Ibnu Majah dan juga Al-Hakim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam persoalan ini kita telah pun habis di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Mungkin tuan-tuan ingat lagi, maka disebut di dalam kitab berkenaan dengan siksa kubur. Dan kubur ini merupakan yang disebut pada riwayat ini tempat persinggahan untuk kita menuju ke alam akhirat. Itu merupakan alam yang keempat, dan alam yang kelima ini alam akhirat. Jadi bergantung kepada amalan yang telah kita lakukan sepanjang masa kita hidup dan kubur ini, maka dalam kubur itulah yang menjadi penentuan habuan kita. Dengan itu, marilah kita untuk sama-sama buat persiapan sementara umur kita masih lagi diberikan oleh Allah dan bumi, dengan banyak melakukan amal-amal kebaikan, dan jalan-jalan untuk melakukan kebaikan serta kebaikan itu terdiri banyak dalam kehidupan. Ini dinyatakan juga oleh Imam Almarhum Imam Nawawi rahimahullah ta'ala tentang beliau dalam kitab Riyadhus Shalihin, yang beliau merujuk kepada beberapa hadis saranan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita buat kebaikan dan juga kebaikan yang akan kita ambil itu diri kita masing-masing yang akan dapat keuntungan. Orang lain tak ada untuk mendapat keuntungan. Jadi kedudukan kita ini ialah untuk menghadapi alam kubur yang akan kita duduk satu tempat yang bersunyi-sunyian, tidak ditemani dengan keadaan kita seorang-seorang. Walaupun hidup kita hari ini ditemani oleh isteri, anak-anak, kawan rakan dan sebagainya, tapi bila telah dimasuk di alam kubur ini, maka alam yang kita akan tinggal seorang diri. Kasih sayang macam mana pun, maka setakat itulah yang tak dapat lagi nak ditolong kedua. Jadi sebab itulah kita buat persiapan amalan-amalan yang boleh mendatangkan kemanfaatan serta kebaikan, sementara Allah Ta'ala masih lagi bagi kita hidup, masih lagi bernyawa datang ke bumi. Berhentilah buat kerja-kerja jahat, buat kerja fitnah ke orang, mata ke orang, benda yang tak nafas.
Jadi kita benda-benda inilah yang menjadikan hari-hari yang kita buat dosa di muka bumi ini, menyakitkan hati orang, menyata ke orang, ngompak ke orang, tak habis-habis. Jadi kita ni buang benda-benda itu, balik mencari untuk mendapat keridaan Allah, menggunakan lisan kita untuk bercakap yang mendatangkan manfaat bagi diri dan juga bagi orang lain. Jangan bersakit hati orang. Bercakap dengan mengatakan orang, mengatakan orang tak baik. Ini semua, tuan-tuan, yang dilakukan oleh panca indera ini, dia menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah menyatakan dalam surah Yasin. Jadi bila dia mati, kita mati saja, maka anggotanya akan mensaksi di hadapan Allah, maka didedahkan segala keburukan dan kepalsuan yang kita lakukan. Inilah kita ambil perhatian sini. Jadi mati adalah perkara yang wajib. Masuk ke alam kubur juga perkara yang diwajibkan oleh Allah. Jadi tanah kubur kita dah mulai dalam kita akan dilewati. Tak semestinya kita tengok dua batu nisan. Allah yang tentukan. Dalam hadis yang lain pula, baginda Rasulullah SAW bersabda juga, sesungguhnya kematian itu mengejutkan. Oleh sebab itu, apabila di kalangan kamu semua mendengar berita kematian saudaranya, hendaklah membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma aktubhu 'indaka fil muhsinin waj'al kitabahu fi 'illiyyin واخلف عقيبه في الآخرين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah dan akan kembali kepada-Nya. Hanya kepada Tuhan kami kembali, ya Allah. Catatlah dia di sisimu termasuk golongan orang-orang melakukan perbuatan. Dan jadikanlah catatan amal kepada Al-Bidi dan berilah pengampunan penggantinya kepada orang yang masih hidup. Ya Allah, janganlah Engkau halang kami daripada pahala mendoakan, dan jangan pula Engkau timpakan cobaan kepada kami yang ditinggalkan. Ini doa yang kita panjatkan apabila dapat berita ada saudara-saudara kita meninggal, dialah tetangga kita dan sebagainya, maka kita panjatkan doa. Maka bila kita telitikan doa ini, satu daripada doa yang cukup, yang memberi kesan yang mendalam kepada kita, oleh kerana Allah mencipta kita sampai pada satu tahap dan perjanjian, maka akan dikembalikan kepada Allah. Hak milik Allah. Suka ke tak suka, ke mau tak mau, itu kewajiban. Maka tempoh yang diberikan Allah adalah satu perkara yang mengejutkan. Tidak dengan bentuk yang Allah memberi kepada kita dengan pengetahuan. Ini dikatakan rahsia dalam alam Allah. Maka tak mestinya kita merasakan bahawa ini orang muda belum sampai masa untuk mati. Dan begitu juga orang yang tua belum rasa maka kita kata aku tak dengan itu belum. Maka yang menentukan maha benar, maha berkuasa Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka inilah doa yang bila kita teliti dan melihat kepada kita bahawa betapa rendah, betapa hinanya kita yang maha tinggi Allah Subhanahu wa ta'ala. Pangkat, darjah, kebesaran, kekuasaan semua bersifat sementara. Dan dunia ini kata Allah la'ibun wa lahwa. Dunia tempat sendaga main-main yang tidak terdekat pada kita. Maka bila kita renung perkara ini dengan cukup untuk beri kesedaran, keinsapan pada kita, supaya kita banyak dan amal ibadah dan banyak buat kebajikan. Moga-moga itulah yang boleh membantu dan memberi keselesaan kepada kita hidup di alam baru, iaitu di alam kubur, alam baru. Bahkan mungkin akan memberi keselesaan yang lebih keselesaan, maka hidup di alam akhirat yang kita harap.
Maka ini bila kita masuk besok dalam kubur, maka kita dapat istimewa, maka peluang yang cerah dan kita akan lebih semua di alam akhirat. Ini antara kita dengan Allah. Tak dapat kita nak khabarkan kepada orang lain. Tapi jika tuan-tuan bila masuk sahaja di alam kubur, kita kena seksa dah. Allah Rabbi. Lebih terseksa di alam akhirat. Lebih pedih di alam akhirat. Mampukah kita tuan-tuan? Waktu renung dan fikir. Itu yang disuruh ilmu dan bertafakurlah kamu kepada Allah. Kita bangun syawal pagi, kita duduk bertafakur kepada Allah sejenak. Kita pejamkan mata menenungkan kegelapan malam ini. Sebelum kita buka cahaya lampu, lebih gelap lagi di alam kubur. Mampukah kita berdepan dengan segala macam bentuk seksa di alam itu? Ya Allah, jadikan dalam alam kubur ini yang terdiri daripada segala jenis binatang yang akan menggigit, memakan dan merusak darah kita. Habis segala nama. Ada inilah yang kita ingatkan bila dengan doa ini sungguh membawa kepada kita keinsafan yang besar. Dan doa kita kepada Allah jangan kita putus asa, supaya kita hidup di atas muka bumi yang Allah beri kepada kita juga, dengan kita dapat tabah dan hati kita sabar menghadapi penderitaan di atas muka bumi. Sebab penderitaan di atas muka bumi bukan tak siapa. Derita di alam akhirat, di alam kubur lebih dahsyat dari siapa yang boleh bantu kita. Hari itulah tuan-tuan, muhasabah diri masing-masing, buat persiapan sediaan kita untuk bertemu dengan Allah Rabbul Alamin. Dalam riwayat lain juga baginda Rasulullah juga berkata, siapa yang mendengar kematian seorang muslim dan dia mendoakannya dengan kebaikan, maka Allah akan mencatat baginya pahala yang sama dengan orang yang melawat semasa hidup dan menghantar jenazah sampai berikut. Inilah yang merupakan hakul muslim ala muslim. Di antara kita sebagai orang Islam dengan Islam, maka kita kena menjarahi orang sakit dan menjarahi jenazah dan melihat juga ketika orang sedang nazak. Nabi itu sangat kita hidup keadaan ketika orang sedang nazak untuk menginsafkan diri kita yang kita juga akan menghadapi benda yang sama. Cuma masanya hanya Allah yang Maha menentukan. Sebab itu kita tuan-tuan pelihara, kadang-kadang kita berbual sehingga kita juga kadang-kadang berlebihan. Kita berbual sehingga dengan anak isteri boleh, memang dia sebagai tempat, tapi kadang-kadang membawa kepada kita berbual, membawa kepada kebiasaan. Bergurau dengan isteri, bergurau dengan suami, kesudahan berakhir dengan perceraian. Bila dah bercerai pula, sampai terpintas, suami terlalu memikirkan kasih sayang yang telah dibina berpuluh-puluh tahun bersama dengan keluarga, anak, cucu, tiba-tiba berlaku perceraian di saat-saat umur yang sedang menghadapi waktu yang senja. Maka suami bila fikir baknya, akhirnya suami jadi gila. Masukkan dia kita. Hati yang kadang-kadang kita akan bergurau ada batasnya. Bersedar gurau itu jangan sampai melewati batasan. Dan ingatlah, kasih sayang yang kita bina itu jika kita pelihara di bawah naungan dan petunjuk Allah, hidayah Allah, maka kasih sayang itu akan juga sama berbicara sampai ke arah bahagia. Inilah perkara yang kita kena renung dan muhasabah diri kita. Doa-doa yang dibacakan itu
adalah merupakan satu daripada untuk menyusahkan diri kita, bukan hanya untuk orang lain. Jadi moga-moga kita dipelihara oleh Allah dan sentiasa berada di bawah naungan Allah, bawah hidayah Allah, dan mendapat nikmat hidayah ini. Sebab itu kata Imam Ghazali, kita bersyukur mendapat nikmat di atas dunia ini. Yang pertama nikmatnya, nikmat taufik dan hidayah. Nikmat ini. Yang kedua, nikmat kita ditolak daripada menerima musibah. Daripada dua itu dipecahkan. Ada lagi nimbang. Ini boleh lihat dalam kitab Minhajul Amalin. Jadi moga-moga itulah tuan-tuan kita, doa kami kepada Allah agar kita diberi kesehatan, dapat beramal ibadat sampai kita dicabut nyawa kembali kepada Allah yang kita beramal. Wallahu subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Lilladzina amanu wa 'amilus shalihat